Labas na. Ano yan? Iti programa may anak pauluan. Rayaw ni Ilocano. Apay nagsarata ket naging naside dagitoy rignada apay sursuruta di agpin nate kas manawan inggana iti tunggal kanito nga adakan tuiden na papa tabulsek ni ayan tinted ko tuy puso kukuakan di ko na ngembitut met gayam manglimlimo Rayaw ni Ilocano. Rayaw Ni Ilocano. Ayan. Deta po tayo maudi nga bilang. Isagot kada kayo. Ni ating Marvin. Dito pa lang programa may anak pauluan. Rayaw Ni Ilocano. kanta na pauluhan. Apay agsasalusugan na. Nagsarata nagduman ti turunge dagito